Ini adalah penyeberangan. Seru. Yus. Mak Eri tok terus mbak nyebrang aja. Mantap bosku. Itu si celeng satu duluan. Licin bos. Mas alon-alon. Iya. Nah, asin nyampe juga air terjun Glosor. Ya kita jalan bos. Ini air terjun bos. Jalan bos. Aku lagi buat video itu bos. Ini adalah air terjun Doyam Tembala bos.